بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, АллахӀ сийлахь хаза йолчу шина цӀарах лаьцна. ТӀаккха Ал-Мукъаддиму, Ал-Муаххиру аьлла йолу ши, АллахӀ сийлахь хаза йолу ши цӀе ю иза. Ал-Мукъаддиму, АллахӀ субхьанаху ва таӀала хӀума хьалха доккхуш верг. ТӀаккха Ал-Муаххиру, хӀума тӀаьхьа тоттуш верг ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха и АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу ши цӀе, тӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь йина и шиъ а, Элчан хаза йолу сийлахь, аьлча, АллахӀ сийлахь хаза йолу и ши цӀе хьадисехь йина, шинна хьадисехь йина АллахӀ и ши цӀе, Ал-Мукъаддим, Ал-Муаххир аьлла йолу. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала цуьнан сийлахь хаза йолу цӀе Ал-Мукъаддим аьлчи, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шена лууш верг хьалха доккхуш ву иза, шена лууш долу хӀума тӀаьхьа тоттуш ву иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала адам кхоллале хьалха царна хир йолу кхел АллахӀ хьалха яьккхина дӀаяздина уьш, уьш дуьнен чу а бовлале хьалха. Иштта АллахӀ Дала шена лууш болу шен дика лайш кхечарел хьалха богӀу дика хӀумангахь. Иштта АллахӀ Дала шен цхьаболу лайш кхечарна тӀехь толорца, царна даржехь уьш совбахарца хьалха богӀу уьш, царна тавфикъ даларгахь, дика хӀуманаш дарна царна сихо яйтарна тӀехь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьаберш хьалха богӀу, цхьаберш тӀаьхьа тотту АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Иштта АллахӀ Дала цхьаволчунна ризкъ далар хьалха доккху, цхьаволчунна и далар тӀаьхьа тотту, цхьаволчунна урхалла далар АллахӀ хьалха доккху, цхьаволчунна иза тӀаьхьа тотту. Ал-Мукъаддим, Ал-Муаххир ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа АллахӀ эцу сийлахь хаза хилла йолу шина цӀарца вай ийман дилличи, вай ийман асаршах, ийман стоьмашах вайгахь хьан хила дезаш дерг ду-кх, иза вай даг чохь даим АллахӀаца вай хоьттаделла хилар, вай болх АллахӀана тӀебуьллуш хила безаш хилар, хӀунда аьлча АллахӀо хьалха даьккхина хӀума тӀаьхьатетта а вац цхьа, цо тӀаьхьатеттинарг хьалха даккха а вац цхьа. Хьуна АллахӀ Дала яздина йолу Ӏожалла, и хьуна хьалха яккха а вац цхьа, и хьуна АллахӀ Дала тӀеяздина йолу Ӏожалла, и хьуна тӀаьхьатетта а вац цхьа. ХӀума хьалха доккхуш верг, тӀаьхьа тоттуш верг и АллахӀ ву-кх субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха вай даг чохь хила езаш ду-кх таваккул, АллахӀана тӀе болх биллина хила дезаш ду-кх вай. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьуна тӀаьхьатеттинарг хьалха дер доцийла а хууш, хьуна хьалха даьккхинарг тӀаьхьа хир доцийла а хууш, АллахӀана тӀе болх биллина хила деза вай. Иштта вай хила дезаш ду, якъин хила дезаш ду, АллахӀ субхьанаху ва таӀала лерина долу хӀума и хуьлуш ду, тӀаккха цо хьалха даьккхинарг хьалхе хир ду, цо тӀаьхьа даьккхинарг тӀаьхьа хир ду аьлла. Иштта вай ийман хила дилла деза эцу АллахӀ сийлахь цӀерашца, тӀаккха цунах ийман стом вай хьан хила безаш берг ду АллахӀ хьикмат субхьанаху ва таӀала доккха хилар. И АллахӀ хьикмат доккха ду, цхьадолу хӀума АллахӀ тӀаьхьа тотту, цхьадолу хӀума АллахӀ хьалха доккху. Иза ша долчехь а АллахӀ доккха сийлахь хилла долу хьикмат ду, адам массочу хӀуманна тӀекхуьийла дац, массочу хьикматана АллахӀе адам тӀекхуьийла дац, делахь АллахӀ хьикмат шорта ду, ризкъ даларгахь, цхьацца хенахь и ризкъ далар АллахӀ тӀаьхьатеттар, цхьацца хенахь и ризкъ далар АллахӀа хьалха даккхар, цунах ша дерг а, вайн цунах хуьлуш доккха хьикмат ду АллахӀе субхьанаху ва таӀала. Масане хила там бар, АллахӀ Дала хьуна ризкъ делча. Масане хила там бар, хьуна АллахӀ Дала ризкъ делча. И хьуна жимма хьалхе АллахӀ деллехьара, хьо галвала йиш йолуш. Амма АллахӀ Дала и хьуна тӀаьхьатеттарца, хьо гал ца волуш висна. Я масане хила йиш йолуш дала, АллахӀ Дала хьуна делла долу урхалла. Иза АллахӀ хьуна хьалхе деллехьара, хьо галвала йиш йолуш. Амма АллахӀ Дала уьш хьуна тӀаьхьатеттарца, хьуна цунах дуккха дика а хилла. Я масане АллахӀ Дала хьуна цхьа хӀума тӀаьхьатеттина, хьуна и хьалхе деллехьара зе хир долуш. Я нийса бӀостанехьа. Цундела ша долу хӀума АллахӀ карахь ду, субхьанаху ва таӀала. Шена луург хьалха доккхуш ву и, шена луург тӀаьхьа тоттуш ву и АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Цхьаволчун хьалхе валар яздина АллахӀа, цхьаволчун тӀаьхьа валар яздина АллахӀа. Ӏожалла хьалха йоккхуш верг, Ӏожалла тӀаьхьа тоттуш верг. Ризкъ далар хьалха доккхуш верг, ризкъ далар тӀаьхьа доттуш верг. Могушалла ялар, и могушалла дӀаэцар а, ша дерг карахь дерг АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Ал-Мукъаддим, Ал-Муаххир бохуш йолу АллахӀан сийлахь ши цӀе, и маьӀна ду цунна, вай цунах ийман дилча, и ийманца стоьмаш а бу вайгахь хила безаш. والحمد لله رب العالمين.